Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫ ветеранӗсен тӗп юсавшӑн тӳлемелле пулмӗ. Министрсен кабинечӗ хӑш-пӗр саккунсемпе патшалӑх программисене улшӑнусем кӗртрӗ. Спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхне 60 000 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Мероприятисем шкулсенче ҫеҫ мар, ача сачӗсенче те пулӗҫ. Выҫлӑх, чӑтӑмлӑх, паттӑрлӑх. 23 экспонатра 900 кун. Ленинграда ункӑран кӑларнӑ куна халалласа ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Пенси ҫулне ҫывхаракансен ӗҫпе тивӗҫтерессипе ыйтусем сиксе тухсан малашне ҫӑмӑллӑнах юрист пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Правительство ларӑвӗнче паян тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пая кӗрсе хваттер туянакансем те тӳлевсӗрех адвокат канашӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Калӑпӑр, укҫа упраннӑ кредит организацийӗ панкрута тухсан е строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫламасан. Ларури ытти йышӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех. Михаил Игнатьев Раҫҫей правительстви ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫланӑ май республика министрӗсен вӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелемеллине, пӗр йышпа ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе ӑнӑҫу сунчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси пӗр самантлӑха та чарӑнмалла мар терӗ вӑл. Министрсен кабинечӗ улшӑну кӗртнӗ тепӗр саккун республика ҫыннисене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси пирки. Ку енӗпе уйӑрнӑ укҫан калӑпӑшӗ 550 миллион тенкӗлӗх ӳсет. Пурӗ 4270 ҫемьене пулӑшма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство министерстви палӑртнӑ кӑтартусемпе регионта пурӑнакан ҫемьесен 30 проценчӗн ипотека мелӗпе хваттер илме май пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах кивҫене тӳлеме ҫемьери тупӑшӑн 35 проценчӗ каймалла. Паян ҫурт-йӗр вӑтамран тӑваткал метршӑн 43 000 тенкӗ. Иртнӗ ҫул 656 000 тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Хальлӗхе ку кӑтарту пурнӑҫланать. Малашне те хаксене ӳсме памалла маррине палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр улшӑну Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнисене пырса тивет. Вӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав тӳлевӗшӗн компенсаци парӗҫ. Вӑл кашни ҫын пуҫне вӑтамран 120 тенкӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, халиччен 70 ҫултан аслӑраххисен ҫак тӳлевӗн ҫуррине тӳлемелле пулнӑ. 80-ран аслӑраххисене йӑлтах бюджетран саплаштарнӑ. Иртнӗ ҫул ку майсемпе 8000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Кӑҫал тата 4000 ытла ҫын хушӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӑлӑх ачасене пӑхакан ҫемьесене пырса тивет. Чӑваш Енре паян 3 е ытларах ача ҫитӗнтерекен 14 000 ҫемье шута илнӗ. Вӗсенчен 7000 ытларахӑшӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен удостоверенине илнӗ. Халиччен кунашкал документа тӑван ачисене ҫитӗнтерекенсене кӑна панӑ. Малашне вара ӑна тӑлӑх ачасене пӑхса ӳстерекен ҫемьесене те параҫҫӗ. Ӑна илес текен ҫемьере 18 ҫула ҫитмен 3 е ытларах ача пулмалла. Вӗсем пурте Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсем шутланмалла, Чӑваш Енре пурӑнмалла. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн республикӑра кунашкал 180 ҫемье шута илнӗ. Халӗ хула ҫыннисем те, ялта тӗпленнисем те тавралӑха хӑтлӑрах тӑвас ыйтӑва хӑйсемех татса пама пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хулари лапамсене тирпей-илем кӗртессипе сасӑлав ирттерчӗҫ. Ҫӗмӗрлесем халӑх йышлӑ пухӑнакан икӗ лапама палӑртнӑ. Пӗри Речнов ячӗллӗ тӳрем, тепри Камчатка текен микрорайонти культурӑпа кану скверӗ. Наци проекчӗн хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программипе кӑҫал асӑннӑ ӗҫсем валли Ҫӗмӗрлене 13 миллион тенкӗ яхӑн укҫа килмелле. Анчах вӑл икӗ лапама харӑсах юсама ҫитеймест. Ҫавӑнпа хула ҫыннисен вӗсенчен пӗрне суйламалла. Сасӑлавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ интернет уҫлӑхӗнче иртнӗ. Икӗ лапам та пӗрешкел пекех сасӑ пухнӑ. Уйрӑмлӑхӗ пурӗ те пӗр-икӗ сасӑ пулнӑ. Вара хула ертӳлӗхӗ халӑха пуҫтарса канашлама шутланӑ. Тӗлпулӑва 100 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Кунта вара Речнов ячӗллӗ тӳрем мала тухнӑ, уншӑн 92 ҫын алӑ ҫӗкленӗ. Хулара пурӑнакансен шухӑшӗпе ертӳлӗх сӑмахсӑрах килӗшнӗ. Пӗрремӗшӗнчен ку лапам Ҫӗмӗрле варринчи тӗп вырӑнсенчен пӗри. Тепӗр енчен Александр Тимофеевич Речнова халӑх ырӑпа астуса пурӑнни тата сума суни. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче 15 ҫул ытла хула ертӳҫинче ӗҫленӗ. Хӑй те Ҫӗмӗрле урамӗсемпе кану вырӑнӗсем илемлӗ те хӑтлӑ пулччӑр тесе. тесе нумай тӑрӑшнӑ. Речнов ячӗллӗ тӳреме хӑтлӑх кӗртмелли проект хатӗр ӗнтӗ. Ӑна специалистсем те, халӑх та ырланӑ. Халӗ аукцион ирттерсе ӗҫе пурнӑҫлакана палӑртмалла, ҫуркунне ҫанӑ тавӑрса тар тӑкма пуҫламалла. Хула администрацийӗнчи тӳре-шара Камчатка микрорайон пирки те манса каймӗ. Унти сквера тирпей-илем кӗртес тӗллевпе муниципалитет программисенче укҫа-тенкӗ тупма шантараҫҫӗ. Юсамалли, хӑтлӑх кӗртмелли вырӑнсем вара Ҫӗмӗрлере тата та туллиех-ха. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе федераци тата регион влаҫ тытӑмӗсен сайчӗсемпе малашне интернетра укҫа пулмасан та усӑ курма май пулӗ. Ҫӗнӗлӗх пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Тухтӑр патне ҫырӑнмалла, коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлемелле, амӑш капиталне илмелле е паспорт улӑштармалла. Ҫакна пӗтӗмпех электрон мелӗпе килтен тухмасӑрах е смартфон урлӑ тума пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе Чӑваш Енре пурӑнакансен пысӑк пайӗ хастар усӑ курать. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа асӑннӑ портала интернетра укҫа пулмасан та кӗме пулать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ министерствӑсемпе патшалӑх департаменчӗн тата регион правительствин сайчӗсемпе те тӳлевсӗрех усӑ курма май пулӗ. Тимлӗхе ҫухатни, йӗркене пӑсни инкек кӳме пултарать. Уйрӑмах хӗллехи ҫул ҫинче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Час-часах аварисем пулаҫҫӗ. Хальхинче М7 ҫул ҫинче 3 автомашина ҫапӑннӑ. 5 пассажир аманнӑ, вӑл шутра 16 ҫулти хӗрача та. Инкек М7 ҫул ҫинче ирхине пулнӑ. Харӑсах 3 автомашина ҫапӑннӑ, ҫав шутра Муркашран Шупашкара каякан 112-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобус та. 5 пассажира больницӑна леҫнӗ. Микроавтобусра 12 ҫын пулнӑ. Йывӑр аманнисем ҫук. Халӗ инкек сӑлтавӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Урамра кӑрлач уйӑхӗ пулин те сывлӑш температури выляса тӑрать. Ҫитес кунсенче ҫанталӑк шӑнтать. Кунашкал лару-тӑру уйрӑмах руль умӗнче ларакансемшӗн кансӗр. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тимлӗх пирки аса илтереҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри хӳтӗлев тата спорт уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Ӑна ҫамрӑксене ҫарпа патриотизм воспитанийӗ парас, спорта явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал уйӑхлӑха Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн республикӑра та ҫамрӑксем ҫак мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче кадетсем ретӗн-ретӗн тӑрса маршпа утаҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак уйӑхлӑхра спортпа туслӑ, ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан яшсемпе хӗрсем хӑйсене тӗрлӗ енлӗн кӑтартма пултарӗҫ. Салтака кайма хатӗрленекен каччӑсем пӑшалтан персе, йӗлтӗрпе чупса, ҫарпа патриот клубӗсен тата кадет класӗсен слетне хутшӑнса ӑсталӑхне ӳстерӗҫ, спортпа туслашӗҫ. Пирӗн ачасем кун пек конкурссенче, праздниксенче участвовать тусан, вӗсем ӑнланса ҫитеҫҫӗ. Вӗсем истори хатне манса хӑвармаҫҫӗ. Мӗн япали ҫав вӑрҫӑ пулнӑ вӗсемшӗн и аслӑ поколение кайса пӗтсен, пирӗн поколение хамӑр ачасене вӗрентсе ҫитмесен, вара ачасем мӗнпе тӑрса юлаҫҫӗ? Если вӗсем пӗлмесен, ытти ачасем, пирӗн внуксем ним те пӗлми пулаҫҫӗ уже. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне кунсерен туптама тӑрӑшаҫҫӗ, пур енлӗн аталанма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пуҫласа хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттернӗ. Унтанпа вӑл ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Ҫак тапхӑрта районсенче те спорт ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем, конкурссемпе презентацисем пулӗҫ. Муркаш районӗнче те мероприятисем пуҫланнӑ. Муркашри шкула районти аслӑ классенче вӗренекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем пӑшал пуҫтарса салатас енӗпе, пӑшалтан тӗл перес тата турник ҫинче туртӑнас енӗпе пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшрӗҫ. Муркаш тата Элӗк районӗсенчи ҫамрӑксемпе ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем ытти чухне те тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ҫамрӑк ачасем валли питӗ кирлӗ. Халь пуҫларӑмӑр январь, февраль, март уйӑхӗнче ирттеретпӗр первоначальный постановка граждан на воинский учет тетпӗр. Ҫамрӑк ачасене илетпӗр учета, вӗсем вара пирӗн призывник ятне илеҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлемелле, вӗсемпе канаш тумалла, вӗсене ҫул тӑртмалла. Кӑҫал астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем тата та ытларах пулӗҫ. Ҫакӑ яшсемпе хӗрсене тӑван историе ытларах пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Спорт вӑййисемпе туслашни вара ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хистӗ. Спортпа туслӑ яш-кӗрӗм вара усал йӑлапа туслашмасть. Эпӗ ҫак уйӑхра кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Ҫак ӑмӑртусем мана малалла. Салтак кайсан питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Манӑн чи юратнӑ ӑмӑрту вӑл автомат салатса пуҫтармалли. Автомат салатса пуҫтарса эпӗ 25 секунд хушшинче тӑватӑп. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫ-пуҫа 60 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнӗ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча сачӗсенче те тӗрлӗ акцисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев, Валерий Резюков. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ пултаруллӑ ҫамрӑксен ҫирӗп аллинче. Ҫакна вӗсем ялсемпе хуласенче тӑрӑшса, чунне парса ӗҫленипе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ сӑмахран Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче вӑй хуракан Иван Васильев хӑй аллипе тӗрлӗ техника ӑсталать. Кӑҫал вӑл республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑкпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче ир-ирех токарь станӗн сасси илтӗннине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Паян та Иван Васильев инженер стан умӗнче. Тимӗр-тӑмӑр, тӗрлӗ техника пайӗсем тахҫанах унӑн ҫывӑх тусӗсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпах вӑл вӗсенче хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ. 2 ҫул каялла пӗрле ӗҫлекен юлташӗпе вӗсем кӗр тыррине иртерех удобрени сапма май паракан ятарлӑ техника пуҫтарнӑ. Хамӑр машинсенченех УАЗикран частично, газонран, АвтоВАЗран те хамӑр вырӑс машинсенех те пуҫтарма шутларӑмӑр. Ҫӗнӗ техникӑна илес пулсан, те ҫакашкал хисе заводрисем пеккисене 1 миллиона яхӑн кайса ларать. Пӗр кунта гаража юсаса укҫа питӗ нумай перекетлеме пултартӑмӑр. Инженерсем хӑйсен хушшинче луна хоть тесе техника пӗр кунта 200 гектар ытла ҫӗре удобрени сапма май парать. Малтан усӑ курнӑ тракторпа танлаштарсан, ҫак пулӑшу хатӗрӗпе ӗҫлеме те, палӑртакан ӗҫ йӗркине тултарма та ҫӑмӑлрах. Ылтӑн алӑллӑ инженер-механизаторсем ҫӗре кӑпкалатмалли хатӗр те ӑсталанӑ. Магазинсенче питӗ хаклӑ тӑраҫҫӗ. Гаражра шутласа пӑхрӑм та, чертежсемпе маштарса виҫ тенкӗ кайса ларать. Вот 2 хут йӳнӗрех кайса ларма кайса ларчӗ те. Халӗ кунпа ӗнтӗ пӗлтӗр 500 гектар туса хуртӑмӑр. Чопса чопрӗ, хӑйне лайӑхӗнчен кӑтартрӗ. Тӑрӑшакан ӗҫӗ палӑрмасӑр юлманни паллӑ ӗнтӗ. Иван та кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Иван Вадимович вӗренӳ шайӗнчен питӗ ӑслӑ ҫын, навыксем питӗ нумай, опыт та сахал мар ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки пире питӗ вӑйлӑ пулӑшса пырать вӑл. Техникине вӑхӑтра ремонт тумашкӑн, уйра пире ӗҫлемешкӗн вӗрентсе пыракан ҫын Иван Вадимович ӗнтӗ вӑл пирӗн. Тӗп инженер ҫав стипендие илнӗшӗн эпир савӑнатпӑр ҫеҫ. Вӑл та тивӗҫ. Ҫамрӑк инженера ҫакӑн йывӑр палӑртни ӑна малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Стипенди укҫине те каччӑ тулӑхлӑ усӑ курасшӑн. Унпа хӑй тӗллӗн ҫӳрекен пӗрехтергӗч тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Ҫак кунсенче пӗтӗм ҫӗршывӗпех Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 900 кун тискер тӑшмана парӑнман паттӑр хула. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Ленинград ҫыннисен ҫирӗплӗхне чӑтӑмлӑхне халалласа курав уҫӑлчӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр хӗрхиккӗмӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче филармони залӗнче Дмитрий Шостаковичӑн 7-мӗш симфони янӑранӑ. Кӗвве Ленинград ҫыннисем кӑна мар, хулана ҫавӑрса илнӗ нимӗҫ салтакӗсем те итленӗ. Тен, шӑпах чунлӑха ҫухатманни, пуласлӑха шанни Ленинград халӑхне ҫак йывӑр кунсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑ та. Ҫак йывӑрлӑхсене аслисемпе пӗрле ачасем те парӑнтарнӑ. Вӗсенчен пӗри Таня Савичева. Хӑйӗн кун кӗнекинче вӑл кашни кун тенӗ пекех ҫывӑх ҫыннисем кӳрши-арши пурнӑҫран уйрӑлни пирки ҫырать. Ҫын пуҫне паракан 125 грамм ҫӑкӑр чи хаклӑ тупра пулнӑ. Чӑнах та хура ҫӑкӑр татки вӑл ведь мӗнле пуянлӑх. Ӑна эпир халь питех ӑнланмастпӑр та тӗрӗссипе каласассӑн. Пирӗн ачасем, пирӗн мӑнуксем ку япалана может ӑнланмӗҫ те. Ленинград ҫыннисем чӑнах та ведь ҫӑкӑр патне мӗнле вӗсем патне ылтӑн татки пек ӑна упранӑ-ҫке-ха вӗсем. Мӗншӗн тесен ҫав ҫӑкӑр тӗлӗнче вӗсен пурнӑҫӗ пулса. Хупӑрласа илнӗ хулана пӗр ҫул ҫеҫ пулнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ. Вӑл Ладога кӳлли урлӑ выртнӑ. Миҫе машина анса кайман-ши пӗр айне. Ҫапах та Ленинград парӑнман. Ҫак туйӑм кашни картинӑра туйӑнать. Вӗсене пӑхсан пирӗн Куракансен пӗтӗмпе чун-чӗрене пырса тивеҫҫӗ вӗсем. Чун-чӗрене чӑнах та куҫҫуль те тухать. Аса илен, кам хамӑрӑн тӑвансем, кам вилнине, мӗнле вӑхӑтра пурӑннине, ҫав тери аттенесем мӗнле пурӑннӑ. Вӑл вӑхӑтра вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аннесем ведь колхозра ӗҫленӗ, аттесем вӑрҫӑра пулнӑ. Камӑн вӑрҫӑра, кам тыла пулӑшнӑ. Куравра пурӗ 23 экспонат. Вӗсемпе музее килекенсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Экспозицин пӗр пайне пӗлӳ ҫурчӗсене илсе тухӗҫ. Вӗренекенсене лекцисем вуласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.